Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Далла, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда вай тешамечу пайхамарна а, цуьнан охӀлунна а, цуьнан асхьабашна а цул тӀаьхьа. ХӀара хьехам вай дӀаболабо Мухьаммадан салават дилларан маьӀна а, цунах луург хьахош. صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Бусулба стаг аьлча, صلى الله عليه وسلم, Мухьаммадан цӀе хьахочу хенахь, عليه السلام, хӀун маьӀна ду те цуьнан? Ас олу, элчан салават дилларан маьӀна дуьйцуш, масийтта кепара дийцина ду. Царех ду, АллахӀера салават, иза къинхетам бар а, гечдар а ду аьлла. Ткъа маликашкара кӀедалла а, АллахӀера къинхетам а, гечдар дехар ду аьлла. Ткъа нийсох дерг Абул-Ӏалияс аьлларг ду: АллахӀа салават дуьллу бохучух лууш дерг ду, цо иза хастор ду, цуьнан салават дуьллучарна хьалха лаккхарчу тобанашлахь, цунна уллера маликашна гергахь. Ткъа хӀара хьахийна Бухарис шен Сахьихь жайнахь. Иштта цуьнан хазачу маьӀнех ду Ибн Хьаджарс дийцинарг. Цо аьлла, пайхамарна салават дилларан маьӀна, عليه السلام, дуьненахь и вазвар ду. Вай олуш долу: «اللهم صل على محمد», Мухьаммад вазве ахь бохург ду, عليه الصلاة والسلام. Дуьненахь и вазвар бохучух лууш дерг ду цуьнан хьахавар лакхадаккхар, цуьнан дин гучудаккхар, цуьнан шариӀат лелор. Ткъа эхартахь цуьнан ял совъяккхар, цуьнга шен умматан шафаӀат дайтар, цуьнан сийлалла гучуяккхар хастамечу меттехь. Цу тӀе доьгӀча, АллахӀан дашах лууш дерг салават дилла цунна аьлла долу, шайн Деле деха цунна салават диллар бохург ду, صلى الله عليه وسلم. Амма салам бохург иза маьрша хилар ду, кхачам бацарех а, сакхташха а. Ткъа и салам салаватах хоьттичи, цуьнца кхочуш хуьлу лоьхуш дерг, кхерам берг дӀадолу хьуна, кхачам бацарш дӀадовлу, кхочуш долу хӀуманаш чӀагӀло. Къамел кхочуш хили, вай Дела ву хастаме, цунна ю-кх сийлалла, лакхалла, комаьршо а. Цул тӀаьхьа салават ду-кх пайхамарна Мухьаммадан, кхокху бекар мел ду, га тӀехь гӀа мел долу, Делера салам-маршалла хила цунна.